Koj nyob ntawm lub zos no los koj nyob rau qhov twg? Muaj pes tsawg xyoo lawm yog qab no? 18 xyoo los koj puas tau mus xav yuav txiv thiab? Tau yog, tsis yuav xav nyob ua nkauj xwb pes tsawg xyoo? Yog li ntawd ne koj tsev puas nyob ze ntawm no? Nyob ntawm kiag saum no xwb los? Li ntawd koj puas kawm tsev kawm ntawv lawm thiab os? Kawm tas lawm. Tam sim no kawm nyob rau qhov twg lawm? Tsis kawm lawm, nyob tsev lawm xwb. Ua cas ho tsis mus kawm ntxiv lawm mas? Puas yog tias nkees nkees mus los? Yog tias nkees nkees mus yuav kawm ntawv los mas yog xav los yuav txiv lawm puas yog? Kuj yog lam tawb xwb mas yog es. Li ntawd ne uas nej twb noj tsiab peb caug tas lawm los txog lub tsiab Nyab Laj no nej mam noj thiab? Noj tas lawm. Es nej twb noj tsiab peb caug tau pes tsawg hnub los lawm? Xya yim hnub lawm puas yog? Có nghĩa là ngày mùng 1 puas yog? Hnub mùng 1 nej twb khiav tuaj puas yog? Ces yog ib yam tus muam no hais ces yog hnub xiab peb, yog hnub xiab peb ces lawv pib noj pib khiav tsiab peb caug tuaj lawm. Ces yog li ntawd na kuv kuj los ntsib tau ob tug muam Hmoob uas ntxim ntxim hlub ntawm no tiam sis mas nkawd ho tsis tau muaj tus hlub thiab ces kuv yuav noog nkawd tias saib nkawd puas muaj Facebook los yog tias puas muaj tsheb tso, thov nkawd tus Facebook ces thov rau peb sawv daws tau paub thiab nej leej twg nyiam nkawd no los ho nrog nkawd tham. Es muam, yog li ntawd kuv xav thov koj tus Facebook puas tau? Muam Thim Kas no los? Es koj tus tsheb tso ne hu cas? Koj tus tsheb tso hu cas? TikTok na. Muam Thim Kas thiab ne yom. Ces nws tus Facebook hu ua Muam Thim Kas, ho tus TikTok los hu ua tias Muam Thim Kas thiab. Yog li ntawd uas yog tias muaj cov kwv tij neej tsa lawv nyiam koj, lawv xav nrog koj hais lus no koj puas kam nrog lawv hais lus thiab? Los, zoo li tsis tshua kaj siab puas yog? Ces ua tsaug ntau koj lub sij hawm na, laim paub lom zem koj rau hnub no na. Zoo siab.